Kuru yapraklar hışırtılarıyla, toprak yol tozuyla selamlıyor misafirlerini. Burası Gümüşhane'nin Kürtün ilçesi sınırlarında bulunan doğa harikası Örümcek Ormanları. Yeşilköy köyü sınırları içerisinde bulunan 2630 dekar alana sahip Örümcek Ormanları Tabiatı Koruma Alanı'nda Doğu Ladini, Doğu Karadeniz köknarı, Doğu kayını, sakallı kızılağaç ve adi porsuk gibi ağaçlar var. Bölge derin bir vadide yer alıyor ve denizden yüksekliği 1150 metreden 1600 metreye kadar. Bölgede kendi türünün ulaşabileceği maksimum çap ve boy sınırının üzerinde ortalama 420 yaş civarında ender rastlanır, boyu 70 metreye ulaşan göknar ve ladin ağaçları yer alıyor. Bu ağaçların sayılarının ne kadar olduğunun tespiti içinse çalışmalar yapılıyor. Bunlar Avrupa'nın ve Kafkasların en uzun ve en geniş çaplı ağaçları. Bu bölgede barınmaktadır. Ancak bunların sayıları bile 4 ile 2 ile sınırlı değil. Bunların sayılarının ne kadar olduğunu tespit etmek için çalışmalarımız devam etmektedir. Arap turistler ise burayı hayalimdeki cennet diye tanımlıyor. Buraya gelen Arap turistlerin söyledikleri laflardan birisi de hayalimdeki cennet burası diyorlar. Onun için ben bütün Gümüşhane'ye gelip de burayı görmek isteyenlere burayı davet ediyorum. Burayı görmeden gitmesinler. Sonbaharda örümcek ormanlarını ziyaret edenlerin sarı, kahverengi ve yeşilin her tonuyla karşılaşması mümkün.